ruangan memainkan televisi. Maaf berisik, banyak keluarga aku punya spesifik. Tapi jangan lupa subscribe, komen, like, dan share. Ciao. Ini. Dan juga lanjut aku punya yang ban, dia tuh udah agak buluk. Dia tuh agak soft, dia wanginya wangi banget guys. Aku akan membukanya. Susah banget guys. Ya tahu kan guys. Lanjut aku yang ini. Lanjut yang lainnya aku akan buat video slime guys. Ini maaf guys berisik sama aku. Ini ke plastik lagi guys. Aku akan bukanya. Biar nggak sholat di masjid. Jangan slow. Aku akan buka lagi karena dia tuh di plastiknya, aku nggak suka. Kesel banget guys. Nah guys berisik. Sudah. Aku sampainya aku taruh sini karena aku nggak mau balang, nggak mau ngeliatin repotin orang tua. Lanjut. Ya Allah, sama masak kita tadi. Orang dari aku makan udah habis lagi. Cuman ini lagi satu guys. Dia juga nggak slow. Udah cuman gini aja. Jangan lupa subscribe, komen, like, dan share. Kasih.